Cokok. Buset, kagak nyampe lu. Bisa ora? Enak apa? Hut. Wah, mateng ini mah. Wah, mantap. Ciki ngendot, hai gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Tunggal Ika. Hey gayung, hey. Kembali lagi di konten Balang bersama Bang Baut Daglo. Sakit. Alhamdulillah, Pak, kita sehat walafiat namanya begitu. Kita mah apa namanya kagak punya duit kok bahagia Oh, baik. senang ya? Senang. Senang, ada yang nyuruh macul-macul, Iya, benar. ada yang nyuruh nangis-nangis, gue mah. Kiranya. Dia nangis mah kagak kita. Oh, begitu. Ah. Kita makan bocah kuat, Pak. Enggak, ini cuaca lagi apa sih namanya? Mendung-mendung, mendung tapi nya kagak hujan. Adem, Mbak. Adem. Ah. Tapi gerah. Kayak ini hawa lagi pancaroba, Pak. Oh. Dari kemarin kan emang sempat hujan hujan baik tuh. Oh, iya, Iya. Gue lihat juga gitu emang. Kemarin hujan baik, yang apa hajatan banyak. Hajatan banyak. Gila, makin puyeng baik parah. Iya, duit duit entar-entaran datangnya. Iya, aduh, deh. Emang gua begitu. Bagaimana kalau kita ngerujak kali mah? Enak ngerujak itu, benar. Kan ada si Ole. Ole, terusnya si apa lagi? Ada si Bekep, Bekep, ada si Nami, ada si Nami, Iya. Yang ada pun yang punya pun mangga si Bejo. Bejo. Ada si Bejo. Iya, maksudnya gua naik pun mangga apa lu yang naik? Ya kalau ukuran naik mah kayaknya babah. Lu yang nanggap. Nah, ya kita yang nanggapin. Kalau begitu mah boleh. Tapi sekarang ini lagi rame apa sih? Maksudnya dunia perkontenan? Sekarang lagi rame apa ya, Pak? Paling itu tuh yang kita lihat-lihat mah salam dari mana sih? Oh, salam dari Ya, Binjai. Iya. Heeh. Tapi pun pisang gua emang pada rubuh. Pogo kuan di rumah kita ikut pun pisang mau dipakuin ono ampe. Tapi kemarin lu nonjokin pun pisang nggak jadi kan diomelin kakek lu. Halo guys, kali ini gua bakal mau nonjokin pun pisang. Sebelumnya salam dari Depok. Salam. Nih ada pun pisang nih guys. Hah? Ngapain? Ngapain? Ut, orangnya begut. Ini pun pisang Raja Serai ya? Kalau gua nonjokin pun pisang, bocah nonjokin pun pisang bubar. Emang pun pisang punya baba? Iya, punya engkong gua. Dipukulin bocah gua bubar. Dia bisa silet. Silat, silat. Mohon maaf, bukan sombong. Salam dari Bojong. Gua pisang gua lu. Pun pisang gua pada doyong. Iya, gua pakai bendo aja berantem. Gitu. Langsung aja kali metik pun mangga ya? Boleh kita mah. Emang kuanan juga bari panas. Nah, jadi ini ngebalang nih kita. Ini konten balang. Ngebalang ya. Kemarin kan kita yang Kemarin kita naik pun jambu ini. Tetangga. Jambu air. Ya, punya Nah. tetangga. Apa yang diobrolin sih? Mana gue tahu. Besok. Kita manfaatin be punya tetangga kita manfaatin. Iya, ya. jadi emang balang ini kita kan cerita tentang masa lalu bocah. Benar, Iya. benar. Paling ininya kalau siang pada ngerujak, Rujak, begitu kumpul. main bola, mandi di kali. Wah, iyalah. Kangen pisan. Sekarang bocah sekarang udah kagak ada pisan, Mbak, yang begitu. Bocah sekarang kan Wah. buset, mainnya kelewang. Wah, iyalah kelewang itu ya lagi diputer-puter. Iya, kita iseng gitu. Kita kok dulu begitu cuman main kelewangnya kita ngoret. Nah, benar. Dari bapak kita buat umpan kambing. Akhirnya kita ngomong baik kagak pukul lagu ini mangga kagak dipetik. Iya. Ini kita langsung ambil be kali mangga. Bisa Nah, ngambil mangga. Insya Allah 2 minggu ke depan kali ajak si Adam nih. boleh, boleh. Kira-kira si Adam doyan nggak? Asik gak sih dia ngalong-ngalong kayak begini? Wah, set dia mah demen, Mbak. Demen. Gitu. Ah, cuman kadang-kadang dia emang sibuk di motor dia. Adam. Ah. Ya, insya Allah ntar gua sama Adam Elvan sama Baut rame Siap, dah. siap. Bersatu kreator Depok. Yo, Kalau bisa mah bikin film kita, Mbak nih ya. Iya. Wah, Banyak bacot lu ya. Apa lu udah berotot kawat bertulang besi? Berani nantang orang-orang baba longseng? Gua gejek. Hey! Wah, gila. Siapa Ah. tahu ada yang mau Ya, ini antar. ya, siapa tahu ada yang mau ngerekrut gitu. Nah, kita siap, Pak. Kita film babi beranak dalam kuburan. Babi. Langsung Bang ke kebun mangga. Oke. Buset-buset pada nontonin kita aja emang gua. Wayang ah. Ujung tekeran gitu pagar. Lah, bocah pada hilang. Ini siapa ya namanya, gue lupa. Si Nami. Oh, Bang Nami mah udah lagi ngiris. Oh, udah lagi ngiris. Bang Nami, gua ngambil mangganya dulu, Bang Nami. Iya, kita metik mangganya dulu. Udah lagi diulek sama Bang Nami. Lu bagian nanggap, Ut. Oke, siap. Kita mah emang bocah sering cokok. Bisa ora? Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Emang langka kalau orang naik pohonan pakai celana panjang, langka. Iya, gua kan turunan kalong dulunya. Nah, di atas ubun-ubun tuh. Nah, Ada. ini tuh. Sorry nih ya. Buset, getah mulu nih, Wak. Iya, Kak. Pelan-pelan. Bisa nggak lo? Buset deh. Lempar Itu aja. mangga bisa ditarik begitu. Ah, ini gua yang nangkep, gua kan punya Allah. Benar. Mana lagi tadi ya? Gua lupa. Oh iya, ini capung jarum Oh, lagi iya. ngintip baik. Emang kalau lu pengen tahu, tadi manggahnya itu sebenarnya jauh-jauh. Iya. Kita pikir. Iya. Eh, ada lagi, Pak. Dulu. Nah, iya tuh, belum ngulon. Lah, mangga numbuhnya di genteng. Iya. Di mana pelajarannya? Awas, gua lompat nih. Udah, aman, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, segitu cepetnya. Petik mangga. Aduh, pada mau nih. Bang, lu megang atuh, Bang. Yang bercangkel. Oh. Guys, mangga sudah kita petik. Tinggal Sambel, buset, sambel mah udah jadi. Sambel dilarin. Iya. Sekarang kita ngerujek. Rujek. Lalu tapi tungguin si Oleh belum nyampe. Oke, kita lanjut ngerujek ntar ya. Oke, siap. Siap. Awas ketiban lu, Bil. Kena kabel. Hut. Wah, mateng ini mah. Wah, mantap. Wah, laler. Ngendus bae laler. Buset, bocah beli bengkoang. Mana? Rek, kalau nyela sendal lu copot. Buset, motor bau itu. Bekalan amplop. Buset, laler doang cuma nggak groyok. Ini ngapain dia ngikut? Pakai oli, Pak. Ah, tapi mah nggak pakai dikulitin kali. Nggak anu, nggak asam. Ini sini, Pak, Pak. Tapi kayaknya mah nggak asam sih. Asam, Pak. Hah? Asam, ya, Pak. Lumayan asam. Makanya pakai anu. Pakai kulit aja. Justru pakai kulit biar nggak asam. Iya, kata gua kata tadi. Nah, asam aja. Ucuk, buset. Sampai plastik-plastik pada ngikut, diiris. Nih. Dah, tuh. Sini, Wak, gua kupas. Bengkoang sama temon nih. Udin, Kak. Lumayan. Ntar aja balik lagi. Kalau begitu, kalau mikirin parasit dari kecil gue udah parasit. Gula merah asli. Sambalnya demi Allah dah, enak ini. Pas ya? Pas, terus gula merahnya asli. Mama dipanggil dulu, makan dulu dia. Iya. Udah cukup sampai sini, Ud. Cukup, Pak. Ya, ntar lu pengen lagi. Ya. Sampai bertemu lagi di konten balang berikutnya. Dadah. Dadah, Gayung.